Чӑвашсен ҫӗнӗ ҫырулӑхне йӗркелекенӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа паян шӑп та лӑп 174 ҫул. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пирӗн тӑван халӑхӑмӑр чӑваш чӗлхин кунне уявлать. Кӑҫалхипе ӑна вӑтӑрмӗш хут чаплӑ та сумлӑн ирттерчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Кристина Боброва тӑван чӗлхепе таса калаҫать. Куншӑн вӑл ҫемйине тав тӑвать. Чӑвашла калаҫатпӑр, чӑвашпа ҫыхӑннӑ ӑмӑртусене хутшӑнатпӑр, чӑвашла кӗнекесем вулатпӑр, хаҫатсем. Эс хӑв чӑваш пулнишӗн мухтанатӑн-и? Эп хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп, савӑнатӑп. Чӗлхе пулсан пӗтместпӗр ӗмӗрте. Чӑваш халӑхӗ пурӑннӑ чухне унӑн чӗлхи те ӗмӗр чӗрӗ. Эпӗ ачасемпе ӗнтӗ темиҫе ҫул чӑваш чӗлхине вӗрентес енӗпе тӑрӑшатӑп. Эпир сахал мар уявсем те ирттеретпӗр. Ачасем ҫакна вӗсем ӑнланмасан та кураҫҫӗ ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ ӗнтӗ ҫак вӑл. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевич ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа, ӑна ҫутта кӑларас енӗпе ҫыхӑннӑ. Аслӑ патриархӑмӑр шкулсем хута янӑ, чӑваш алфавитне йӗркелесе ҫырулӑха пуҫарнӑ, чӑваш букварьне, вӗренӳ кӗнекисене пичетлесе кӑларнӑ. Хамӑр паллӑ ентешсене халаллани те ӗнтӗ ман шутпа питӗ тарӑн, питӗ никӗслӗ япала. Вот ҫак Иван Яковлевич Яковлевич ҫак ҫынсен шутӗнче хамӑр паллӑ ентешсене, вӗсен ӗҫӗсене асра тытар, вӗсен халалӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырар. Иван Яковлевӑн теветкеллӗ пуҫарулӑхӗ паян та чӑвашсене чӑмӑртанса тӑма пулӑшать. Чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалласа ҫулсеренех унӑн палӑкӗ умне пухӑнса пуҫ таяҫҫӗ, чечек ҫыххисем хураҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак йӑларан иртмерӗҫ. Эпӗ тус юлташсемпе те чӑвашлах калаҫатӑп, шкулта та чӑваш чӗлхи пире вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ чӑвашла лайӑхах вӗренетӗп. Чӑваш чӗлхин пӗтес ҫук, мӗншӗн тесен эпир унпа калаҫатпӑр та чӑваш чӗлхи вӑл манӑн юратнӑ чӗлхе. Пирӗн чӑвашсен мухтанмалли, ыттисене кӑтартмалли пур-ха. Тӑван чӗлхе кунӗ тӗлне Чӑваш Республикин наци библиотекинче «Нарспи» спектакль ҫӗр ҫул тата «Нарспи» опера 55 ҫул тултарнӑ тӗле наци кӗтречӗ Константин Иванова халалласа ятпа пысӑк курав уҫӑлчӗ. Кунта «Нарспи» поэма историне пирвайхи хут пичетленсе тухнинчен пуҫласа хальхи вӑхӑтри ӳнер ӑстисен ӑнлантарӑвӗ таран паллашма пулать. Ман шутпа, пирӗн литература пуянлӑх, литературӑри пуянлӑх вӑл Нарспи. Иксӗлми, малашне те ман шутпа Ун ҫак йӑлкӑшакан ҫутти сӳнмӗ. Ну, халӑхӑн ӑскалне ҫӗклекенни, пуласлӑхне шанма вӗрентекенни вӑл, паллах, литература, искусство ҫав хушӑра. Куравра Нарспи сӑнарне тӗрлӗ енлӗ текст, сӑнарлӑ искусство, драма спектаклӗ, Опера, кино, мюзикл урлӑ ҫутатса пама тӑрӑшнӑ. Архив материалӗсем, документлӑ фильмсем, радио тата телеспектакльсем, театр костюмӗсем, тӗрлӗ ҫулхи афишӑсем поэмӑн историне татах та пуянлатаҫҫӗ. Кусем, суксем, хуп-хура, юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курак шеп-шӑра, хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Иван Яковлев лавне ҫамрӑк ӑру туртса пырать. Пуян, илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ чӑваш чӗлхи тӗнчен пур кӗтесӗнче те янӑрать. Пурнӑҫра пӗр анне, тӑван чӗлхе те пӗрре. Иван Яковлевич Яковлев пуласлӑх ҫыннисене чӗлхене упрама пиллесе хӑварнӑ. Ҫапла ҫеҫ вӑл ыттисенчен кая пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.